हुकूमत की बागडोर संभाली तो विद इन ईयर 2 मोर का मुतालबा आना शुरू हो गया और मेरा ख्याल एक स्ट्रेटजी के तौर पे अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन ने ये फैसला किया था कि पाकिस्तान को अंडर प्रेशर। मैं इसकी बैकग्राउंड में जाने से पहले मेरा थोड़े से हक़ाइक़ जो हैं आवाम को ज़रूर जानने चाहिए। हमने जब भी अमेरिका की मदद की हमें उनसे फैज़ नहीं मिला। आपको याद होगा कि बड़ा एयर बेस हमने दिया, रशिया को ग्रास किया और हम ईस्ट पाकिस्तान के हाथ वो बैठे। 7th फ्लीट कभी भी अमेरिका का पाकिस्तान के रेस्क्यू के लिए नहीं आया। सोवियत यूनियन की अफगानिस्तान की जंग शुरू हुई, अमेरिका सोवियत यूनियन से लड़ना चाहता था, दुनिया भर से जहादी लेके आ गए हाथ के नाम पे, और जिस अंदाज से जंग हुई वो आपके सामने है। और जिस अंदाज से जहादियों को अलकायदा में कन्वर्ट किया और जिस तरह ये टेररिस्ट पैदा हुए वो भी आपके सामने है, और वो भी छोड़ के हमें चले गए और उसकी मुसीबत हमने झेली। दो जनरल हक ने अपनी तरफ से एक बहुत बड़ी कार्रवाई डाली, लेकिन काउंट को स्वाइप क्लाशनकोफ और हिरन के गवाह सवा कुछ ना मिला और आज तक हम उसके आगे तो भुगत रहे हैं। अब आइए 9/11 में 19 टेररिस्ट मर थे। उन 19 टेररिस्ट में से एक भी पाकिस्तानी जुरिडिक्शन नहीं था, एक भी, और वो मिडिल ईस्ट के थे। और जितना भी खिलाफ हमारे साथ काम हो रहा है, यानी कि टेररिज्म का एक्ट किसी और मुल्क के लोगों ने किया। और मैं ये सवाल करता हूँ प्रेसिडेंट ट्रंप से, मिस्टर प्रेसिडेंट, यू लेट मी नो हु कन्वर्टेड अफगानिस्तान इनटू वॉर जोन? Nobody else but you Americans. And we Pakistani always assisted you, keeping you in mind that you are our great friends. But we will always been ditched, not only ditched once, but third time. Mr. President, you know, this threat which is coming at this point of time, इसने पाकिस्तानियों का दिल को बहुत दुखाया, इसलिए कि जंग हमने लड़ी, जंग हमारी फौज ने लड़ी, जंग पाकिस्तानी भाइयों ने लड़ी। ये नीचे का एक खानदान भी इस चीज से मुबर्रा नहीं है जिसके घर में कोई लाश ना हुई हो या घर की तबाही ना हुई हो। मिस्टर प्रेसिडेंट, यू आर heading a country which is the biggest democracy in the world. क्या आप वो $76 बिलियन जिससे आपने अफगानिस्तान की फौज को इन्हांस किया, कैपेबिलिटी बढ़ाई, Mr. Trump, not only this, you have spent billions of dollars. If today I say that you have total military control on that, you have total administrative control, yet 42% of drugs are passing through Pak-Afghan border and to the world, and that is being supplied to the world from there. तो क्या आपकी फौज, अफगानिस्तान की फौज इसको नहीं रोक सकती? आज हम पे इल्जाम आप लगा रहे हैं कि पाकिस्तान से पनाह मिल रही है। Mr. President, you have your army there, you have dollars there, you have drones there. We haven't given you anything wrong there. हक्कानी नेटवर्क पाकिस्तान ने नहीं बनाया था, आपकी CIA ने बनाया था। पाकिस्तान का उसके साथ अब कोई तल्लुक नहीं है। वो कंधार में रहते हैं, वो अफगानिस्तान के इलाकों में रहते हैं। अगर ऐसी बात है तो साबित कर दे हमें गलत कि अगर कतर में जाके किसी किस्म के मुज़ाकरात होते हैं वो कहाँ से अप्लाई करते हैं, वो मिडिल ईस्ट के मुख्तलिफ मुल्कों में घूमते हैं। क्या आपको उसकी खबर नहीं है? मैं ये समझता हूँ कि ये गेम यहाँ नहीं है मिस्टर प्रेसिडेंट, गेम यहाँ पे मोदी की है। उस मोदी की जो कल का टेररिस्ट था आज वो आपका एलॉय है। What message have America sent to the world कि कल का टेररिस्ट अगर मुल्क का प्राइम मिनिस्टर बन जाता है तो वो अमेरिका का दोस्त है? It is exactly saying कि कल अगर हक्कानी खुदा न करे वो अफगानिस्तान का प्राइम मिनिस्टर बन गया तो क्या आपका वो एलॉय बन जाएगा? और यहाँ भी बात खत्म नहीं होती है। The people in South Asia are not stupid, they understand the games. हमें पता है कि CPAC नहीं मारा किसी को, हमें पता है कि इस वक्त मोदी जो है जो जिस किस्म की ट्वीट्स कर रहा है उसका एक बड़ा ही प्रूफ जो है यादव की सूरत में उसकी स्टेटमेंट मौजूद है। तो मैं ये समझता हूँ कि साउथ एशिया को
اور خاص طور پہ پاکستان کو بھی ڈیسٹیبلائز کرنے کی کوشش کی, تو یہ مائنڈ سیٹ یہاں رکنے والا نہیں ہے مسٹر پریزیڈنٹ. دس از گوئنگ ٹو اسپریڈ ان دا ورلڈ. لیکن جہاں کی اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ تھریٹ کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو بات کی ہے, جس کو میں ایک اپرچونٹی سمجھوں گا, ہم مسٹر پریزیڈنٹ آپ سے لڑنا نہیں چاہتے. پاکستان دوستی چاہتا ہے, پاکستان ایکویلٹی کے بیس پہ دوستی چاہتا ہے آپ سے. آپ نے بات کی ہے کامن اسٹریٹجی کی, جو کہ میں نے آپ کے پریزیڈنٹ ہاؤس میں بیٹھ کے پریزیڈنٹ اوباما کو 2012 میں لکھ کے کہا تھا کہ مسٹر پریزیڈنٹ یو ہیو فیلڈ ایز اے نیشن ٹو کریٹ اے کامن اسٹریٹجی اگینسٹ اے کامن اینیمی, اینڈ دیٹ از ویری مچ آن ریکارڈ. اف یو وانٹ ٹو کنفرم اٹ ٹو میڈم فرام میڈم رائس. میرا مطلب کہنے کا یہ کہ اگر آپ ایک کامن اسٹریٹجی بنا رہے ہیں تو میک اٹ پبلک. دیکھیں پاکستان کا کیا اس میں رول ہے, دے ہمیں رول. ٹیررسٹ اتنے ہی ہمارے خلاف ہیں جتنے آپ کے ہیں. ٹیررسٹ جو روز دبائی کر رہے ہیں آپ کے سامنے ہیں. اے پی ایس اسکول میں جو ہوا, کراچی میں جو ہوا, ابھی پالا چنار میں جو ہوا, لاہور میں جو ہوا, کوئی دن خالی ہوتا ہے جس سے ہم ٹیررزم فری ہوتے ہیں. تو ہم چاہتے ہیں کہ پوری دنیا کو ٹیررزم فری کرے. پریزیڈنٹ ٹرمپ, لیٹس جوائن ہینڈز ٹوگیدر. پاکستان از ود یو. لیٹس میک دا ورلڈ ٹیررزم فری, بٹ ناٹ تھرو دی تھریٹس but through the cooperation. I assure you, the people of Pakistan, the government of Pakistan and our law enforcement forces, they are already working against it. اگر ہم 60,000 لوگ شہید کر کے صرف اس دنیا کا مدد کے لیے کر سکتے ہیں تو ہم اور 20 sacrifices دے سکتے ہیں. Mr. President, you said you have given us billions of dollars, but let me clarify it. Mr. President, اگر آپ کو یاد ہو تو یہ جو پیسہ آپ دیتے تھے اپنی فورسز کو دیتے تھے, جو آپ کا سامان آتا تھا, جو آپ کا اسلحہ آتا تھا, جو آپ کی ٹرانسپورٹیشن کے لیے استعمال ہوتا تھا, یہ وہ پیسہ ہے جو آپ اپنے ٹھیکیداروں کے ذریعے استعمال کرتے تھے. لہٰذا اگر آپ یہ کہ پاکستانی قوم کو کیا آپ نے دیا, ہاں پاکستانی قوم کو ٹیررزم ملی, پاکستانی قوم کی پورا انفراسٹرکچر اکنامک کا تباہ ہوا, پاکستان کا ایڈمنسٹریٹو اسٹرکچر جو ہے تباہ ہوا. اگر بھی سن تو لیتے. میں ابھی بھی اپیل کروں گا پریزیڈنٹ ٹرمپ سے, بیفور یو ٹیک اینی اسٹیپ اگینسٹ پاکستان, please listen to the people's voice in Pakistan. Please have a meeting with our leaders and ask for real-time reports. Ask your then CIA director, ask your then director FBI, ask your Pentagon people who had been working with us that how much sacrifice we had done at that particular time. Kyunki Modi is your friend and he is giving you different false stories, you need to verify before you proceed against us. We have heard number of kind of issues which are coming. I think we can sit on the table and let's take this opportunity as opportunity for friendship, and let's go together hand in hand to fight against those enemies. اور وہی چیز کا پرچار ہم پہلے کرتے رہے ہیں. میرا لیٹر بھی موجود ہے, میں نے آپ کو 2 لیٹر لکھے, 8 پوائنٹ آپ کو دیے, اور میری آپ سے ایک ہی ریکویسٹ تھی, fight with Muslim, not to fight against Muslim, because every Muslim is not a terrorist and every terrorist is not Muslim. And this is the way forward for the entire world, and I hope that no wrong step is taken in South Asia, because this may start a third world war. Because don't forget, there are 3 big nuclear nations: Pakistan, India, China, and of course Russia. So please don't take risk, and you should be remembered, try to work a peacemaker, not a war maker. I'm sure that you will contribute towards peace and you will be remembered in the history as a peacemaker, not a warrior, not a war creator. I'm sure with your experience of business, you will do better for Pakistan. Trust me, Pakistan has suffered very, very heavily. Ask those families, those who have given their lives for this foreign terror. We have left no stone unturned to fight against these terrorists. They are friends of none. They have no boundaries. They have no religion. They are only terrorists working for a few coins. And I would like to remind you, Mr. President, where Daesh originated. Mr. President, you know it. Ask President Obama. Ask your then CIA. Ask them where Daeshis were trained in Jordan. Who trained them? Who gave them the arms and ammunition? The world is not sleeping. World knows a lot. And I hope you will be kind enough to go through all those facts and ensure that Pakistan is treated as a friend, Pakistan is treated as a victim, because we are there to help the international community to clear the world out of these terrorists who are the enemies of the humanity. I have a last thing which I would like to
again put a question to US and India کہ آپ نے 5 اس وقت ہوائی اڈے ایئر بیسز بنائے ہیں. ایک آپ نے موریشیس میں ایک پورا آئلینڈ خرید کر اس میں آپ نے سب سے بڑا پاورفل جس میں میزائل لگے ہوئے ہیں وہ آپ نے کیوں بنایا ہے؟ 4 اور بنائے ہیں. کیا ایسا تو نہیں کہ جو چائنا میں بلو لائن جا رہی ہے پوری سپلائی کی فیول کی اور ادر سپلائیز کی, کہیں وہ تو نہیں کاٹنے کا ارادہ؟ اور اگر وہ ایک ماسٹر پیس بنایا گیا, ہمیں یہ بھی انفارمیشن ہے کہ ویسٹ کی کچھ ایجنسیوں نے انڈیا کی مدد کی ہے. ان 5 اڈوں کے متعلق پوری تفصیل کسی وقت میں پبلک کروں گا. اور میں پریزیڈنٹ ٹرمپ سے یہ بھی کہوں گا کہ جہاں پاکستان آپ کے ساتھ جنگ لڑتا رہا ہے اور ہزاروں لوگوں کو شہید کرا چکا ہے, پریفرنس آپ کو پاکستان کو دینی چاہیے تھی. آپ نے اسٹریٹجک پارٹنر ساتھ بنایا ہے اور آپ خود بھی جانتے ہیں دنیا دار آدمی ہیں. When you are talking about Pakistan, I wish you had not taken the name of India. And you very straight away you said, now India is our strategic partner. That means we are just abandoning Pakistan. ایسے دوستوں کو چھوڑا نہیں جایا جاتا, ایسے بڑے برے امپریشن چھاڑے جاتے ہیں. اور ان فیوچر اگر یہی عمل رہا تو شاید پھر امریکہ کی مدد کے لیے دنیا سے کوئی ملک آگے نہ بڑھے. کہ اگر یہ ریپولیشن بن گئی کہ امریکہ کسی بھی ملک کو یوز کرتا ہے اور اس کو ڈسپوز آف کر دیتا ہے, یعنی اس کو چھوڑ دیتا ہے. آئی ہوپ دیر آر فیو ایڈوائسز. آئی ایم رائٹنگ یو اے لیٹر. آئی ہوپ اٹ ول بی وتھ یو ان اے ڈے اور سو. اینڈ آئی ہیو آلسو ریٹن ادر لیٹر ٹوڈے. اور اگر آپ نے وہ جو لیٹر جس کا آپ کے دفتر میں موصول ہوا جس میں نے ڈو مور کے متعلق اپنی پریڈکشن دی تھی, اور مجھے خوشی ہے کہ آپ اس میں ایک لفظ ضرور چنا اور وہ تھا کامن اسٹریٹجی اگینسٹ کامن اینیمی. لیٹس ہوپ مسٹر پریزیڈنٹ یو فالو اٹ اپ اینڈ میک Pakistan as a part of this strategy.